Aruba y mundo completo, nos ta aki na Miami, pa ser exacto, Biscayne Boulevard, na dilanti di Bayside, unda cu nos ta bay ta conversando, tanto como Randy y tambe Alan, cu ta na caminda pa Honduras, pa asina representa Aruba den un competencia internacional, pero nan ta na Miami, di transito pa un anochi y mirando cu 24 Ora tin su desk aki na Miami, nos a aprovecha pa nos topa cu nan un rato asina, pa nos scucha con e preparacion ta bayendo pa cu e biahe aki, na unda cu ta bay representando Aruba. Randy, bon bini na Miami, ma con ta prome biaha, prome ora nan, con ta pasando? Hopi, hopi bon mes, locual e experiencia foi ora cu mi a touchdown te awor aki nan, anto which mi ta looking forward pa mas pa bini sowieso, pero ta super super excited. Anto claro, it's always the first time for everything, so si. Bo ta na caminda pa Honduras pa participa den Mr. Turismo Internacional Gay. Conta nos con esaki a bin. Ta un joke, ta algo serio, con bin bo ta participando? Bo sa cu e ta letterlijk un experiencia cu di aña pasa cu mi a representa e delegacion como director di Aruba na Guatemala, unda cu Alan Kock a sali como e triunfador di e anochi, unda cu el a sali Miss Turismo Internacional XL pa 2022. Y awor mi di, na comienso aki mi di, bo sa, mi ta challenge mi mes y mi ta bay representa nos isla, cual bo sa cu na parti ey mi ta stima Aruba totalmente y mi di mi lo kier pone un piedra mas riba locual ta baranca, anto internacionalmente representa y demostra tambe locual ta cultura y tradicion cu nos isla tin pa ofrece. Conta nos un tiki di competencia aki na Honduras. Conta nos un tiki di dje, cuanto participante tin, cuanto pais? Well, na prome instante, competencia ta specificamente pa promove y demostra internacionalmente locual ta cultura y tradicion di cada pais. Na momento cu aña pasa Aruba a bay y a gana e prome corona di locual ta categoria XL. Dus aki expectativa ta hopi halto pa locual ta isla di Aruba. Na comienso no tabata seis, cu den transcurso di tempo aki un par a cuminsa zeg af. Lamentablemente ayera nochi mi bin cu dos a zeg af mas. Dus awor cu nos tin tres pais solamente cu ta bay competi pa locual ta categoria di Mister, cual ta Aruba, Mexico contra Honduras. Anto, por ehempel, locual mi ta jammer ta cu no tin echt mas precisamente pa ta un competencia entre nos mes, pero pa mi ta un competencia pa mi, pasobra mi ta challenge mi mes pa diferente cos, cual esaki ta un di nan y cual mi ta bayendo cu un mente hopi positivo cu mi bay back mi isla cu e corona riba cabes. Den loke ta e categoria of e competencia nan, e Miss nan, por ehempel Miss Universe, Miss World, hopi bia nos ta tende cu e Miss nan ta bay afo, nan ta bay haci cirurgia, nan ta bay haci kiko. Conta mi, kiko tur bo a haci? Well, mi no a haci nada, mi ta totalmente natural. Unico por ta mi a haci un par di touch-ups na mi sonrisa, mi a dedica mi mes na gym, na un dieet hopi stricto, cu den corto tempo mi a perde hopi di peso, cual ta bon banda, pasobra mi ta cuminsa take care mas di mi salud. Otro banda, hopi no kier bisa, no, esaki a bay haci algo diferente. No. Hopi competencia si pa por ta un persona perfecto, of un musico, un persona perfecto, bo ta haci diferente cu bo curpa, pero mi kier ta autenticamente mi mes, unda cu mi kier demostra con autentico nos isla tambe por ta. Honduras, ora cu bo yega mañan, mi a comprende cu lo bay tin 3 dia di competencia. Conta mi un tiki di kico e competencia ta encera. Alright, dus locual ta competencia 3 dia, manera cu bo a menciona, ta for e prome dia caba nos a drenta, nos tin nos cena di bienvenida, nos tin e entrega di banda, e di 2 dia nos tin un tour pa ser conoci cu locual ta ciudad di San Pedro Sula na Honduras y na e di 3 dia nos ta bay na e na invita nos un special invitation pa bay na e parada di orguyo y tambe nos tin e anochi final cu ta e anochi di trahe di baño, e anochi di gala y sin lubida nos tin e anochi di trahe tipico. Pa por representa Aruba den exterior, naturalmente tin su gastonan. Mi kier duna oportunidad, por ta no bay cora tur, pero toch oportunidad si bo kier gradici cierto compania nan, persona nan cu a yuda cu awe bo por ta na caminda pa Honduras. Sigur ku si, mi ke tuma letterlijk e ventaha i e momento kinan pa gradisí tur, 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 tur mi sponsornan. For di Dental Solutions pa mi sonrisa, mi tin Atletico by Mariela, e ta super hopi, hopi, hopi danki di kurason. Nos tin Mady Cosmetics ku Vita Fer ku a sponsor mi tambe. Nos tin Coco Loco Beach Bar, nos tin, mi tin miedo di lubida algun persona letterlijk, pero mi tin varios ku a yuda mi i literalmente mi ta agradecido di kurason na kada un pasobra nan ta parti di lokual ku a pone mi mi e thrill, bo sa e vibe pa mi ègt push push mi anto representa mi isla lo mas lo mas lo mas lo mas mihó ku por. Allen, bon bini na Miami y conta nos, aña pasa abo a participa den e categoria XL, bo a logra bay cu e titulo maximo, conta nos un tiki, un tiki in short di e competencia. Well, feliz anochi, danki pa e momento aki. E tabata un momento super nice, pasobra cu aña pasa nos a bay un delegacion basta grandi pa representa Aruba. Casualmente tabata e di dos edicion di e certamen internacional aki y tabata e prome edicion caminda cu nan a agrega e categoria XL. Dus pa bisa cu mi ta e prome Miss XL Turismo Internacional Gay 2022 ta ta yena mi cu honor y orguyo di por a representa Aruba tambe internacional y laga su nomber wordo bon. Bon skuchá internet. Awoki den e edishon 2023 aki, kiko ta bai ta bo ròl? Wèl, sigur disfrutá di loke mi no a disfrutá aña pasá ta parti di e evento en si. Mi ta bai ta chaperon pa e partisipantenan tambe, yudando nan ku tur loke ku ku por hasi òf yuda durante e dianan ku nos ta na Honduras. Bo ta ta basta serka di Randy y su preparacion, con con bo ta mira su preparacion? Well, mi ta hopi proud di djele pasobra cu e tin e bentaha di por a participa aña pasa como director, dus e tin un tiki di e insight di how it has to be done, pero e ta un persona hopi determina, e ora cu e pone un meta su dilanti e ta bay pele y e ta e ta duna cien por ciento di su mes, dus mi sa cu e siman aki e ta bay duna the best of the best di su mes. Dus nos ta hoping cu e corona por bin bek Aruba, dus ban spera. Tremendo. Aruba, asina ki nos ta presenta bo for di Miami un tiki di update di loke ta trata Randy Allen cu ta na caminda pa Honduras, nan ta di transito aki na Miami pa asina ki bay representa Aruba den e diferente competencianan.